Tuko filing season, the most dramatic time of the year. Piga yobo! Got to file and pay. Me, you was any stress. Saturday night ni June 30th. Si extend. Sindio? Kwani kuna kulipa? Kufile ni kitu moja, kulipa ni ingine, na lazima ufanye zote. Simi nadhani hiyo ni ya watu wenye wanafanya kwa maofisi. Ai wewe acha kunienjoy wewe. Mimi niko jua kali. Usipolipa, unachapa mapenzi kila mwezi. Hakuna kitu ni stress kama kufanya tax returns na kulipa kodi. I'll get somebody else to do it for me. Last year I filed bail. Kwanza mapema. I filed it on June 29. Lakini ukulipa, ndio maana uchapo fine. Hi babe. Kwani whose side are you on? Nilisha file na nikalipa kitambo for my salo na pia my side hustle. Hata ni rahisi. Round hii, make sure umefile returns. Na ya maana zaidi, umelipa. Jijue, halafu jibeta. Machuke Jasbond ngwana baigage kusikia kura wana nyengosira jalso mwele ege kusike tindi sana abatabanga echa ya muliro toe bagirende mbabu linga na kibono ayoga netibuo nesaliki aibuga ugerbuya Mapema matimu yabantu sometimes ngitimbe sana the people who want to destroy other people's families sukuru kuimoga kurumwago gwaji kusalie nkaya yabandi buo bandi Onsarigo mwagenda gusine ndagire yentindi munko siba mwasiba mwakura ukoenda guchiga ari kwa makoro wasogote imukanya lebe naki ngoma etu mugakune rugurire mesinga we unandego your intention no gusalia ngaki you know gusalia ukati gusalia actually bana ebintu nibiga abangwana bagabagoteba baguchechana yes asa mangana yenkara tumukwanira sinjirinde sabali na ngale ngukagirale yabwata assumptions yabwate agopimirale odiga Samson ndi bona Samsoni mujana noro na kwa agendinga imugo nechinyimbo koboko Abubakar nyabisia SDA Church choir na batero gotero na bagotero nando omurayi bwe kwa yu ale ngaki yu ale kunga sami kwa igure ometa batero takumanya batero kora segetabu okuno batero ko tuka segetabu na ngotelira mandichi kwa chini enamba manyeti angona gotebe bono sokora komboli gore abagendi bono gakini nchino mboli amatera bono tumayedinga kwa manyama sariga saje tiko jide kamera ngitatu cha butukire chinsa ibere chabono mambia karibu sana mwencho motegeri yandusia sore kigma remember uko ndani yetu ya Getembe asomurubuli mtingo kigma bono mambia ime ya 102.7 na Getembe Television tugusangamo naye bono mambia njenguru kwa mwana buliro ba Geofrey Onsarigo njenguru kwa Matildah Obaigwa aro aleka na ikirabwo sokoro mosibeti ngatingine nyamekiro sokoro chinga kiechiga ebintu tora kwanire taria mangana yenda kera seboniga ande timetinga otaba mwana moke ninge kwero konyora ngasore gento ke ochobongo bone ndagira yoka so bono matiri tone mama mwana one yani ndagira no mayetenga nero umuntu no mayete obugimo boboto menyete gatari obugima tomenyete sokoro kuna bono tigana akoboli budget ndia somo budget moisonde diga moisonde yes serikali enene ndia somo ya national government motenyusta
Abuko abwire ne county ya Kisii. County no mutenyi uyu igo maega uyu. Uyu maega uyu. Sokoro akiasome tu igoro bakana ande. Bono torochi tigana mangana yoko areka torare ke bira konyo muligerere. No tware ukwara nere motebiare kingene chikuragira kwara zama. Sokoro ekero tukwire na asa magana liye nchene ne kigma bono mambia na bokora na ekero budget ye serikali chia somirwa ntoragali ye budget ye serikali yense igikosomwa no mwaziri bweke ganchenere ne region mbade budget yo bado bakenya kwenye barama ngonya kurubali mirigali byabo igure mangana au arase budget iga yo mwaka 2026 and 2027 which county awon chiwende kubatu kanchikenda kubatu ka budget chiabo budget county ya Kisii njabwa tu budget ya lenge 22 billion liskuli igoro talibo kera yuara igo bono gukurikirya magenderero umanyire Sokoro ibintu bingi sana alisi ko tuyigura abantu batebanga umurayi agatiga agatote ingo toroseri alinge bara amache ensoko nini otutikire tuachande kirepi bono kiritike dimeti enyi 10 noyo moyuka guchoba choli nalindo chacha akire ko chibeka chinsoko nali akobige bintu bya bono abande batebanga ine aigasiye barayibakora ningia ine abande batebanga boni yagera kwayiriri bwango bakwayiriri ibintu imbi kibetokonye nkiyekora baganye chinga gichielire bono Sokoro Sokoro kwawo ayino mugusi kwaralire abarayigete bakwaga bakokora ibintu chinga gichomo helio lilio moeli kabisa nalio konyora ene skuru gwakwirang naliko nyibale kurwa we kuli mubya konyora nalichinya gitali chikubi kwibintu bya chirorekana gera matika makega atigeto siasa ine ingane iga o magenderaya yo moeli yukwayiriria na yinginchu asaba nanchi Sokoro kwa salikonta tengote bitatu umwana one iga na ando ntegerere na mataho utambe munango soyase umurubeli bwetwani ya Getembe ngoteba ninga mapema mbuya bono murai ngonye tarose tichipara kuru mapema murai unde bwesi ipikuruguru pakansi mbona ka ndrete ko tarose tichipara sai agotogeringu inyura nga katokona amagenda to chipara choka ntubata mangana yichi skuru chinyagitali wereba kirekintu nsaya ka ndrete kwayeli chinyagitali na chiko chikugwa muchando kyuro Sokoro muchando kyuro gekogera umurayi yoyo ibintu biraga kolire bono kera kulire oligiri chibesa kaligiri chisanire bona lyakorose chisande kurumaganja renga none chinkenke chinyagwa ko musingi nono bwenya gitari musingi unyagotira Sokoro omujumba agatebaga ki ingoborayi ninchemba bekere bale iga ebebuya okoliro mwako mutangani oyo kabere gatatu oyo no yokane konyone chibesa koli ochakire bale yo mechando kyabada mato saliko tigango tentuli bana inchi ntuli bana papa pupa mama ntate mbatebika umurai igabwenete guchaka mapema tokoreki togende nere gutira bintu bigendrete gutira buya tumanyete ngana agendrete korosi rakitali sai ngana lio montago chago tetebinga enyagitali na ga enyagitane kwaga chaga echake kwaga chubwango why Sokoro okay ntinde tiko swana nekiagira nombo no bwate kirengere kya wasamungana ya magendero na nekiro ligereria konyoranga omurai buna bona Obaigwa bagwakirwe kura bago service ya sechi emiaka 5 kwanyoro mwaka riri aikiro mwako kana gosoyo gatatu na ria uchaka kororoka na sabantu guchaka ukore bintu geteiga biri biko sabantu bunabono mwatwire amagana yichipara kwanyoranga na rie birasi biguchaka kwaga chunonya sechi school gete kwanyoranga na rino nyene bitacho nyene serikali bunabono kurwase aba MC konyorore na rie bitacho biguchaka kobeko achinse mogete lakini kwanyoranga egatia abanyakonda bakwe wemireme yiga gusibali bakwe obaikirania mireme yiga asingenju ya time frames na boigo kwayireri gwakori kwanyoranga mparo ororo andaki bago korising encho patite gutabuki bara na bara ko mo gusibakura emeremo yiga yakoriru yakwameranjira nimbate example ki pare mo yabitu elami chingaki chikura chigo chigokorekana epare yose yatigire tu elami yugo ikira boni gasing enchonga ya tia etu chingaki chiseine bunge kabunwa epare yetanya kwera wikira boni okonyorenga amagendo buna ali agochiale to muchando na asense moyende nkonyorore buna abrayi abange bono ababunge nkonyororenga nabwate chipesa gusena bwate kiti chipesa chiritia CDF chibonete gwikirania amagendero chinsemo okoma ekonyora chinyinge
amagendera uchaka korokana emyakeri ebere yo mwelio actually omwaka oyo mogochio mwelio komanye kweburinga chibese chiga kurwa chintunda chinde ama tukamagiga impinto kio mobungo yabeire ka okora omo MC oyo iga narari yabeire ka okora guchokora amagendero omwaka okane nchinaboka ndikirigelinga ki chakora mujano zeyo sokoro gichakora mujano okotera nkura mutatu ndiri kabisa vobugiri na sabi okeng bana siasa baikire bono abugocha bono yani ndokere iga umurayo konyora kuruma igataka twalirenga kichugo maitego imere mabwate nemekong tagachire matanga tagachire aseme emichango boni gasa yiri bagali atugina liagucha matanga muchano kyago omuralia boniga nakinale kurigereria alia asomutanda Facebook ya ebichane nabwata linkaligire linkate abantu amainenga amatuka makale bosio bono abana siasa ngo chaka bari kubwata chisimi omwakera neba nae soko chaka bari kubwata chisimi babe buna ekero kurutera lirio kurutera chingoko ebitumo chibwata mapema no taitenda akero yo moga bono nare koteba naki nare kote sorry nare koteba iga abana siasa litanga ni kabisa pia party from kwajera kotorose libintu mbono igara litwa chagre kubara konya buna gwachore to murai kwanya komora abali bamenyete abande buzungu abanda abali bamenyete Nairobi abanda abali bamenyete Kisumu abanda abali bamenyete Mumbai mochando tari okomenya abange nabo konyora gatamenyete ali asa okorere mirimo lakini ngoro kabare ekerase kero barokonyora nga weekend yonsi noare igona kuko tebanga amuga konkorogo na Matildah ekero muruche umurayo igakonyora ekene konyori mwa mutumete mirimo alinge bono kamwa mutumete bunge no konyora ali bunge bono bunge ngujiri kubunu otu liba gali uko batale bona lyara matanga bona lyakubu muchango bona hali binyuruga ali ukwani abantu nokoboko michando giabwa tumurayo yo amagendera yako ikirani yokwayirelia namabale ngiyotoko kuboli bono yes to mwana ne bagojiri nege Swahili liali go ojiri nege so ekekuzi egentokero musungu akurukunga bok barrel mapema umeto bok barrel ngetoki bok barrel yes ni kwere ngimane ingore singani yungi minute bono Onsarigo kare gutato mwana netalia sobobe abana siasa baitu talia to bangete abana siasa mbaro Onsarigo ntakuwa na malieta ngabana ya ntuka na malieta ntuka netibono kwana abana siasa ange batano ebyuku kwa na bintaka neti barabu bamenyete na intulioka banero ngoli kurubali banyana Nagego toko bali mwancho matali bono mambinga ki what do you think what did you take about this I know kitinga amagenda mura bono anyuire bono yakarashika gichiko era gucha sudu nu mwananchi na yengenchale nabwate imana enene gucha sure kurumaega na tebe tigitachike nimbarose emyaka ya elirene ne nusungo chituli gukura bono inyuire na lyakole tigitachike asokora kwago. Does it have impact to your life? Omanyede kwa kutegerera se ekere budget ya gusoma se county assembly ya Kisii ritukore igoro omoshimo wa Dolphin Bwari gentongera teveta gatevanga yabeire ebuna ne naro okonyora buna bawaziri mbarororo hosichi sector nchiraro no nyana se county go se national government okonyoranga chibesa chiri chibekire chekore mirimo gete chigotigarari ekiganja chitari gutumika lakini abantu isuka igabanyari gete barigetie bwene to konyoro bokoreri oboya akaboringa emirimo nkige kogera andake bari babekire mirimo barigire buna bono chi committee chirigereringa omosi si okorire mirimo ya department yige mirimo ya koriro boikirano kwanyoranga andake gusena sokorara gusena ogotajali abananchi kwanyoranga abantu abarayibari bariko bawakilisha buya chibesa chiri chatigara chireira sebiganja akuboringa ninki kiragere chibese chiga guchia matukale bosio nchi tumeka 100% aso wikirania magendero nane nkaranga andake nekerengereria kia ikiagera chibesa chiri ekero chabikira aso mwaka bwe chibesa bonega sokoro teri buya nande icheke kere budget ende gucha kosomo mwakonde kwanyoranga chibesa chiri chabege tuchia magendero bado no chire ekiganja kere chali simaji chitatu megeti mbaka amanyako unga ki nga chibesa nchiro cha tomiru gucha kusene county gosengo chi wapi nganande cheira na kuche serikali kaki atkwadere ngomo nche moteli kana likyonkere kekeiga aye rochenga magendera yago korwo moeli alio moeli kegima anda kelia matukuma keiga tetu chesa chikobo choy na yengencho na bwate impact unayo mwananchi urucha magendera yangu charaba yengencho akora bangendo chibakotebanga hainga ikwalenge ani gomo kukani baraimba arose bagendera muraige sekerese ne meremale ko koramba chiba chisanire tigabalete tigaleta match na kirucha sokoro kwao 0716
669 Tukwandirengo 0702 1177 Ikiaga kirangali kinga chomo mambia good morning. Sanga no ichuka igasi studio mwancho mateli no moteli bono mambia. Yes. Yani 0702 66 66 69 mapema. Getembe hello. Getembe Radio and TV hello. Getembe bwagira baramindo. Embuye mono. Magina wogira. Omonjad. Ya maga ejona majara mwadro muya. Yeah. Mwa wadro Nyamira Dani de Foro Muko. Karibu sana Nyamira. Nyamira bende. Yes. Nyamira ka unje mana mwana ndi mukira. Ngira ko tayega no ningo. Yes. Abara ya baito ebaga jabati makingaki. Tujito abere kikuri tanga ni bako genda ti. Yes. Baja bara wana matuka tigere makabuna bona gati alto masinini. Wala bako mere binyorogo etaba uja kwanya kwanya bantu saba kora magenda lande gera batu tuba maiso. Egere rawo ni to bakikura. Lakini ngira ngata abana minto gaji. Yes. Aba gendra abara ya ba minto ba kora. Yes. Ikwa irwe ga sino mwana inchi. Lakini ndra mo yaji ko tondera. Yes. Ndra mo yato ko je kende asikinga jeito. Lakini kipara kyo kana manche na bintu binde bisinini akidi ko basinya. Ora asinga gitu abagundu ira bana baminto. Yes. Murayo de bwe joko bukikura. Asa matukaje batanga ni umwaka yo mebere. Yetari okora magenda no. Uyime usangire bintu ira buoye. Uyime tabana inche bara minto biyamo no munyira dani bisoro muko nyumro bende. Igo munyira ebiga magendera yako chakokoro moelio moeli muganeti. Ayo mali tsoke mwana mtase nyenjo. Kai. Aya na yako tuba maiso mwana minto. Yes. Egera to chiko akera chikuru na inde. Right, Santa. Asenye jira mwana minto no roche raki. Yes. Abanta aba dito abere tukura nyakiri metanga nyezere. Umwana minto agera to mari korra kanati. Akiri atikira matukuma keiga. Yori no mutrini yako terina. Ako gamba naye. Yori ako amana yale aro muororo. Kai. Lakini aria matanga ntai korra kana biya mora badamente. Iko pakembu iko change. Kwa igule magana. Kwa igule ngomunyira atebire. Ngalira matukaro moeli piali na umukunyuja ai numurai. Naba embwe ya aro muororo. Kesebono gakina lia achira suri konyo ni mirimali ngi mujando kyo. Ni mirimali ngo Onsarigo rakini utete ko. Kurati ya sokoro. Wacho ale to muchumbe ngaye bungere. Ebungere se Nairobi goto. Nairobi goto. Kagende mirimo. Bone mirimo ngangire go iruhiranire. Mboba. Nonye no musacho uchiete kazi. Tali kwire nache korra. Etwani ya Getembe lo. Okay. Ayo Onsarigo. Wow. Bwakire nande. Bwakire bya matundra maembe. Mkwana li Okorogo bwo. Karibu sana. Tata. Amatiri talendo musubati yo mintora. Mbiye mono. Bono mwara tirenga nengiya. Yes. Litanga neki arambe getaka matunda maembe jinsa muchaigalire. Yes. Bono aba inifakire banyora bagocha kitaika kyo moelio. Nana magendo bagocha gotokorera. Yes. Injenda atebe magendera yo na bakora taliamana. Kai, taliamana? Taliamana nkikiaga na ateba igayo Onsarigo. Nkonyorore umurai in fact na batako machora. Umurai okora tanuma nyetu uri kwabeta umwaka yomo ukagere magendera asi korekan. Yes. Oina umurai ore reti na korera umwaka kigali. Gore tigante aba magendera yago chakorwa gitaiga cyo mwali ayino ngo tuba banda maiso ko totuba. Yande jime kitambe ibale kikura bakuri gitaiga cyo mwali. Kai. Yuranga na magendo nara adenge tenkore. Ngoja gotomaine resinga na magendera agokora. Kumbe ne kitambe ibale cyo mwali bon. Gore tigante aba morai kwa chorirwe. Aya korega cia mapema erro kanerie korengete okorera mwananchi ayura aburi kipindi gosene ya kabere oewe mbuja mono Onsarigo na Okorogo no musubati mapema matiri tambuja mono. Asante sana. Ndira kubira bananchi bangire magendera ya yo moeli tata. Bono zote magendera tayo. Talinga banchiri.
bangire na biri gonga bangire aseki gose Onsarigo rete meteri utisi nonye mwa ugaria gotete kwagacha gosene nyumba ipunga rukwaraza koraru niyana arafu Onsarigo rete matabori orete chisimiti orete kirege ntugucheba gwereva Onsarigo agache nyumba irimo ngabutu teko ntuntu taiti magendra sai ya bale gochaka mapema it is better kurumapema igon korgera te mapema mbia straight ikiage kerengali umoncho motega linkerekekega 0702111177 0716666669 saka ngini kerengali kiago. Good morning Etwani ya Getembe. Hello. Good morning Getembe. Bwakira biyadadi karibu sana. Ene tuwaki au checkingo. Semua bwate chori ngwe na rairi wai. Karibu sana chori na rairi. Na bota ke tukote bana kaminto ngala teringa na likiagala tulikuane. Yes. Ndete kote banga mapema mbia. Mapema mbia. Straight. Uno ngoroga klase ke taba ndo batenga mapema mbia. Kote banga amuntu morai kwa chori wa bana inji baba chorire. Yes. Wa soire bago choro bakorre merengeri bago chorera. Ite yora kiro kirego sine myake nemegima. Ngochiko ichakaro mwaka usino ya motire na chita to kia bantu ngana yote to kora magenda. Mbure chibesa konyoro muraya kuligi. Gesi chibesa ba kaligiri. Chibesa chakaro karo jiri ya ba yora karo to kori yoranga murayo ndenaro yo endere to kora magenda kuna cha. Yes. Kanya ba kirete ruta kora mwaka tigere usino ya. Nichemo anda que toca te van como la hija yo luego esta Emilia de una cuadra juega así chiva de media de todo soca corren en media van a ir a gochorete era vago una buena tira en luego dan chavanto va con ya para yo volimo un montón más gando kirapi en la que yo te quiero que no nada van a ir no va que chivo cuando orang a que chivo va era un mo era un diendo no y se van a grogo cuando nada matanga van va con la coingona Kayure soko mapema Kayure digo está con cuina radio porque cuando no van viendo la cosa bienvenidos sana joere mbuina rairi Onsarigo gaki talipo mama sorry entebia mama na rai gari tirita Onsarigo ntate nkobori gatatu mwana ona ayo roche kabisa ngonye taireta abana chisukuru mbaire tibana chisukuru abana bakaberanga bona lyagocha gotutiorokera nga abana balia ntate mbaire chisukuru na ndere kene nkobairale bona ukobaira sai paka chinga kichia kaera mago tutiorokera ga korosyo le para ya kyo gotoroseri sai para kyo gotoroseri echigwate kagochigi gari abantu baito baise kolimera metaroim how comes Onsarigo tungainire tata tungainire bona etoroji bono sukuro mama sukuro kirukuligiria buya kirukuligiria buya okay inkyo mwana inchiaka ndize na magendero ganeti omora yoyo ibisire lakini ochiro letere bara lakini ochire onyagire kabisa proper lakini ochire no manyete omochanda sokorwera no linga kira omwaka bwechibesa kira every financial year nkonyoro lenga chibesa nchiro ororo chibesa nkubwatu kuchire chisaine chi project gete ekere gotoka nga andake emyake iga yonsi omorai totebenga bono na lia orokire igo financial year bono eliyo mwaka kuru 2022 ekirasweta kanyoranga chibesa nchira roro chiabekire gose budget nere yarenga roro mwaka 2023 24 25 echo chonsi asebone miaka echi financial year nyatotebe chibesa echiga chiro chonki chiabere chigo nabura nyore nere chibesa ichikonyorana lya ngwesi bya lingi konyore nchara ya muri konye nchara ya muri ibono igoti ayona roto kubolinga nero ranyora ali kuresi bya sinini arabe gagucha simura anyore mbiyari omanyite omorali ekero kuligereria buna bwana ase merobere yaba MCA ase buna bona aba MCA chipara chiri chiko ne serikali ya county ngonyorole buna bono turigire buna bono Kisii county kagiretenga bono nali budget enyinge yasweta samangana buna ekero kuligereria samangana ye chipara yes ekero kuligereria kuroma tukamakiga ngonyorole nga inchiroro chiaberi chikole wasiti project inchiroro chiaberi buna maybe chi dispensary nini inchirate yora iketo tebenga bono nali otete gukora okole gose no bwaga chibwe chinyagitari ECD classes yokole
boniga ori mechipara chinga kechiga obeke kabrosi town te konyarekana na onye na serikali county onye national government wetera se omobunge echitari chinga kiora beke chipara gete chilami oagache ebirasi oagache chi laboratory ase chiskuru orosi echipara chikogenda gose echipara chiri chitenenere nababunge obeke chistima te konyare basari mbono kuligia abantu ba basari ngambono nalio miaka yose binkwanya kwa mwana basi aba chistima matera chiko kubwangu na chichi kunyaku bono omara matakali ayagerageri kiao no isani boni yekirumura yago tebinga abana bayinu bareta tubaji basari bono late hours ekurunga incher hours ine amagendera na yinge ncha sole ekero kuma borugire ngora kuma borugire ngoro bukujia nande bugwansi onto kwaragira kwanse kwa arafu bukuma bokoya oyigwa Onsarigo bukuma buto kuraga lakini bwansi no bukima kuchi bwansi no bukuma bokoro kuraga 0701 66 tukwane ngo Getembe hello hello Getembe karibu sana Moruchi semo ke Onsarigo no mole na Okorogo ga ngale tire ngale yang abono na kireno goche kwa konyuite kayo muiso maite interview goche kwa ngainuite kayo muiso yes ilimbiri koma ya maite vinto video chake mapema maite no moto karo konyuegera mapema goche orono la kabisa o mayana liro beringu yalire yes ngoto sanganere one nyakarwa korukisa mochache kiponi yaramo mtu wa suti ayatata mtu wa suti ama tukua mange nyakaru kwa mbiyule esi migache gasire binare ngama ali bono kacha na ali pesi di bono namba nangiri geti ngara ngara kana nyori ige suti ya no bwata use yasira ai suti ya no kwa sana na ngere to mana mbiya bono muntu bwe suti raje de suti sana karibu mama tedi to biribio ko konyu mapema mbujo kora mandra mapema no choko kora muiso otaiko konya buya yes Pero biribi goja biya kale tere si ngalo oboru na bone budget yoroje motoje ko kore bieta ka yo muise montage chi go socho konyo monte kara kule gokonye kale moyo iga kapsale chinkuru ali ago konyore kara go chigo moiso itaga chio moiso igo monto bwe suti abara ibache mapema na so iga uchaka magendero ocha kama gendero ni tirina lia abucha kale ne chinguru tadi yago chigo kora to kainete ta koro salini mapema ta kora tumuka chigo kora ne chinguru ya oma to ko chagete no oma te no moto ko ni chagete se kabisa chagete mapema iga aba to koro wale ke ma bono dige gas mu akore to roje bono iga roje osoire bono go chakira magendero telinga ngatiga baba ire ni ki aye ngaga go ko nya go muiso wanyore kwage chiko nyara banta bange ba kuratiga ige chia yanjiro ago jiba irani gai kidia ago sera to siringia ni anga yo okaten kaya ago go chiru ko no na kia kora irani kwa igosokoro ko igole pakiri kwa etu emia gwa sere tu omuraingu chiarura bika kandura nyirani kiagera nko ira renge kiare goto serere kiagera nko asante sana eja karuga aunyarambanga yobera takusinya anya bioto tareke kanisa gali aspo ya television tukana baka tukaika go chiti bo tukagenda go chi ikonga litwale terodito mbiya mono sana nyakaruga ngo ndache ngo talire na arolira aya soli sawa karibu na ndi menteli ogitayo Getembe radio nero yoka igoro asante sana nyakaruga muntu bwe swetu kuruchiza moje nyaramba Nyamira yes maite enjira nere toko chitwa iru kabune singiti abana inchi toko iru na singiti asibu nto bwati bongo sukuru takole point yawo tia tuiwe kerenge de kia mwamba bweka kuruchiza moje atombe kalia tokorane hello Getembe ai my dear brother ai no muntu mi yata mbiole yani karangwa ni omwago nyongoro na tena no todo yo minto motega atora sekete mo na ji ko gese mbwata ka meeting Nyabuti na ji ko nyoro muga kwa no muntu kunyaramba Nyabuti my brother tombe ngagire tombe twabokire yes amangana amanga matanga abantu bagwero gusira baito bono wengi kaki yabere muri yabeire ntojo tokolina onkorage weekend no tokalika mapema ngai mobere trongo Okorogo ininta gete diganari obe mamine chiro yes wale ataka tur aka elia kaya kala atika mami aro roje mami chiro lere to me maga twale te chiro we ko Tuesday na Wednesday na Thursday yes
amanya wali ara bakangora yekerwa aye kume ayi bakari gise tiako motema nyambuga linanchete mona araba ise kuchaka imanya kwa amatumbe mboli amatumbe yemboli yonsi no chokole mape ka kinya sai tata aye kuna mogo ja tomba ngoro enamba mubwate namba yane toeba ne birega livya wirenga tukwanira maye amagendera kwayererigwa gamaro bade amagendera yakwayererigwa ikenga kirerero yes abwaye nebwanya sawo tokosaba abarayi babono ko ababoro bonyo abanyasanji bahetu ibirogo bahetu natenenera abana inchi yes bono rero bakakwayeria magaendero nande bakokora chi project bako itenda boka abanyene bakora boka abanyene biko ebinde bono payment transparency terikoro kana kera bakora te bidura bako sapurae na bako yotiti na bako yakana boka abanyene yes waro mwananchi koma ni mwananchi umekora bama nyakoete chirangi ba te project chirangi okane ketama jawa mansai waro mwananchi eleke takuri neri toto die project yani mesete lakini insight iko kero kwenda iko chirime wanyora payment ikare igoro mono twe yes na ende bintu baro ba kora oya 3 months 6 months 7 months enyomba yakira yes oyo wochi kobori okaraki okobora wochi kobori bata ngia so karaki ngia so bwate yare kunyare kana twatware chimide chingi ya Getembe radio Getembe TV ne kile ding dikaro bali kwanje ebinde byare tu open ribyaja yes ko project ge ko ya je ko Getembe ine mufano ni nanye beka yes ego koruga naiga abanyene noye committee noire bamanya surrounding no bare bari ge project yabona kiye koro sikuja kiye ko jire na kiya ge ko igorwa ya igorwa abantu bagwato morembe no magogo lakini baro agitana ko boriga nyabuti ono ka yabantu baru bakubita abande uyo wo kubodi kuishori kwa no korere go kana no tugati ayinkwanyore twinse nyabuti my brother ebirengeli byako ni byakigma ebikongu kabisa byamuna sinchu tokenda samagana mayembe yono sana dadi esa utwajira magana mayile bintaye kwa tena bora no tora bega kwa bega asante sana brother thank you god bless you asante ndo chiakanire gali omotegereri Okorogo ekene chiakanire igobono abara imba yuta magana no nayo murai kerwa iruburai ene kingaliri kwaso agesiri kwaso arugena chaka kigi makuruge ndagira abantu bakulya to batiganja ruji kubarugera kero ba eberenje mwana inchi otali omoriri mwana inchi otali hochi otali enugu mwana inchi nabonete kuligereri kabisa bingaki oyo igo oboreti kera boreti kuruga bugocha guchenkia tokorete bono gasa ine ria chakire tokorete bintu gete frani agenderete gutotishia papa pupa hatumwebereri kwa razetu ra duniani Aso mwanchi muligeri ngago ikiraga unotokura kurira asante sana bali mwesi matulikira akotebenga no alime unabono umwana bwe milioni na ragalia gistemba kuru mugonchoro oyokurunga Getembe ninche nomo omonyirira Daniel Osoro na aswaime bali mwesi bali kira banga bange unabono Onsarigo oyakurukunga nere okay kutoka Kebege akurukunga bodaboda Kebege galia abantu batu ntabonsi pi oyakurunga education esa location bya sana sante igati abanda bonge bali batulikira Matildah chakanire ndo chinga musubatu kurunga kimtono ali gansemo namangana maya yuchinsa isatu bono mambia mbia mono barai bakora magendro kolengana kira umwaka aikirania amagendra ali abiginti ase budget nchinguru kwa Matildah Obaigwa okay sorry okay umuga kanchemisi Okorogo Kebacha tumbiri esiringi onega banesene tegumine butaktali no musi etente mucho kurubu atandi musi Kebacha liyongere yake muntu sukuru boy Geofrey Onsarigo bye for now Getembe FM